Azul fell-awen. Azul akk Iqbayliyen. Ad nruḥ ad nḥewwes cwiya. Ass-agi aql-aɣ di la Suisse. Ad ken-awiɣ ad tḥewwsem cwiya. Aql-aɣ-id seddaw tqenṭert. Ansi i ttɛeddayen lbaburat i d-ittruḥun abrid-agi. Ɣaya ad fetḥen tawwurt, ad iɛeddi lbabur ar dihin. Voilà. Aql-aɣ qqaren-as umkan-agi les Tilleuls, les Tilleuls. Qqaren-as les Tilleuls. Ẓer s teqbaylit d acu-t. Ahan ijeǧǧigen, a sidi, ijeǧǧig lḥal. Donc, écluse interdite au public. Donc, ur nezmir ad nɛeddi ar daxel-inna. Ccɣel la gare, la gare n lbabur. Attan la gare n lbabur deg wasif. Écluse des Tuileries, i s-qqaren, de la Tuilerie. Mačči des Tilleuls, de la Tuilerie. Voilà. Mbeɛd lbabur ad ɛeddin syin, ad ruḥen akkin. Alors, amkan-agi, il est interdit aux voitures, i yimuṭuyen, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran. C'est uniquement les vélos, iviluyen, neɣ à pied. Arraw n Ɛisa iḥemmlen arraw-nsen. Nekkni nesɛa yiwen ubaraj, ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ ula d aḥbas, ad tɛeddiḍ ɣef uḍar ad twaliḍ. Ad tegrirbeḍ. Yerna waqil ulac akk acu ara twaliḍ tura meskin. Yeqqur. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-ikerhen diɣ, les curieux. Donc, azul fell-awen, ad s-d-nɛiwed d aḥmayan. Wid yemmuten akk amkan-nsen di ṛṛeḥma, ad iṣebber Ṛebbi imawlan-nsen, imeddukal-nsen, tawaculin-nsen irkelli akken ma llan. Neẓra taswiɛt i tmurt ur tessefraḥ ara. Aql-aɣ ara nsel, ad s-tiniḍ di lgirra. Di lgirra, mebla leslaḥ, mebla les chars, mebla kullec. Ara ɣellin medden avec l'invisible. Lḥaǧa ur tettwaliḍ, lḥaǧa ur tezmireḍ ad tt-tuciḍ, ad d-iɛeddi, yerna yettenṭaḍ mliḥ, ak qqaren. Ak qqaren ma yella 19-nni yettenṭaḍ i tlata medden, wagi yezmer ad yenṭeḍ i sebɛa, tmanya medden. Donc faites attention ay atmaten, teḥwaǧ-iken teqbaylit, teḥwaǧ-iken tmurt, teḥwaǧ-iken akk tmurt taqbaylit. Ur ɣ-ttaǧǧat ara. Ur ttaǧǧat ara tamurt taqbaylit. Ak qqaren, d'après yiwen umejjay, yiwen umusnaw, a wen-iqqar l'oxygène-agi ay atmaten, ur t-ssexdamet ara kunwi kan akka bla ma yefka-yak-t-id ṭṭbib. Awen-qqaren l'oxygène-agi xeddmen-t d ddwa. Ilaq alamma yeḥwaǧ-it, vraiment ḥwaǧent-t les poumons-inek ara txedmeḍ. Xaṭer llant lecɣal d l'oxygène i izemren ad k-ineɣ ahat. Donc, kif kif am ddwa, mi ara tesweḍ tura ddwa, iqerḥ-ik uqerruy-ik, teswiḍ-tt, ad k-yekkes uqerruḥ-nni, d'accord. Mi ur k-yeqriḥ ara uqerruy-ik, kečč ad tesseḍ ddwa, tezmer ad t-taɣeḍ di l'estomac, ad tjerḥeḍ l'estomac, neɣ ad tesɛuḍ une hémorragie interne, neɣ acu. D'après akken i d-yenna yiwen n ṭṭbib. Donc, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, ay imɣaren, a timɣarin, a tilawin, a tilmeẓyin, ssiyimt akk amek ara tḥadremt iman-nkent, axaṭer ur yettqili yiwen, ama d tameṭṭut, ama d tamɣart, ama d tilemẓit, mâle ou femelle, akken qqaren, ama d argaz, ama. Ur ẓriɣ ara kan yiwet n lḥaǧa, acuɣer lmal ur ten-ittuci ara? Acuɣer, yeɛni d lɛibad kan i ineqq, neɣ ma yella wi yeslan belli temmut-as tfunast s lcovid, neɣ yemmut-as uqjun s lcovid, ad aɣ-t-id-yini. Ur neẓri ara acuɣer, et pourtant, le corps-nsen d le corps-nneɣ, sɛan ul, nesɛa ul, sɛan l'estomac, nesɛa l'estomac, sɛan idammen, nesɛa idammen, llan lmal faible, llan yergazen faible, llan lmal ǧehden, llan yergazen ǧehden, lameɛna yettawi kan imdanen spécial. Avirus-agi yettruḥu-d spécial i lɛibad, i wid ileḥḥun ɣef sin iḍarren. Ur ẓriɣ kan les kangourous ma yeṭṭef-iten neɣ mazal. Tigi akk c'est des questions à poser, bien sûr. Ahat llan wid yessnen, llan wid i s-t-ixemmen, ad ɣ-d-mlen. Ad d-nernu lḥaǧa nniḍen diɣen takit yesseqraḥen, dadda-k Tebboune, neɣ dadda Tebboune, atan ula d la solidarité, ula d lemɛawna n waytmaten-nneɣ, yuɣal interdit ad nɛiwen. Neɣ ad txak ixeṭṭi. C'est-à-dire, ilaq alamma, ilaq ad sen-tawiḍ i nutni, bac ad ṣeddqeɣ i gma tura, ilaq ad ruḥeɣ ar lwali, ad s-ten-fkeɣ, ad s-iniɣ efk-as-ten i gma. He, he, ah, ya ddin Ṛebbi. Ah, ya ddin Ṛebbi. Ha, yettak wezrem taqemmuct. Neɣ yettak umcic taqeṭṭiṭ. Neɣ yettak-d waɛrab iniɣman. Ah, kan ruḥ efk-as i waɛrab iniɣman. Ini-as efk-iyi-d yiwen. Efk-as-ten keččini. Efk-as kilu iniɣman. Ini-as efk-iyi-d yiwen. Allah ma teččiḍ. Yettak waɛrab iniɣman. Aɛrab yeṭṭammaɛen ula deg laxert. Teẓram belli iɛerbuben-agi algériens surtout, ṭṭammaɛen ula deg laxert. Ad immet yiwen, la première chose ara ixemmem, ad inadi lǧiban-is. Meqqar ma yella wacu ara d-yaf. Ṭṭammaɛen ula deg laxert. Wellah ar txedmeḍ l'accident. Ar aɛrab amezwaru. Am ur yufi ara lǧiban-ik, ayen i d-tewwiḍ i tkeṛṛust-ik, ma d lqeḍyan ar yedda. Nettwali-ten. Inselmen. Ken-iḥrez Ṛebbi. Tki lxemma. Ken-ixdeɛ Ṛebbi. Tcewwlem-aɣ. Terwim-aɣ. Détruim-aɣ. Tekksem sser fell-aneɣ ulac. Tewtem-aɣ ulac. Terram-aɣ ɣer leḥbus ulac. Tenɣam-aɣ irgazen ulac. Akka yerna nessusem. Akka yerna ngumma ad d-nenṭeq. Ṣaḥḥa ya Ṛebbi, ṣaḥḥa. Wuɣur ad nsenned? Tura nesɛa Lmerruk. Nesɛa Lmerruk. Ad nettcetki i Lmerruk. Ad ken-ihdu Ṛebbi a les Marocains. Ad ken-ihdu Ṛebbi, ad k-ihdu Ṛebbi a Ḥasan, a Ḥasan deux, neɣ Ḥasan deux. A le roi du Maroc, s'il te plaît, neɣ s'il vous plaît, ḥudd-aɣ. Atan Tebboune iḥqer-aɣ, Cangriḥ iḥqer-aɣ, Yak ḥaca kečč i sen-izemren tura. Yak tesɛiḍ akk lesrar-nsen. D ayagi kan i nesɛa, ḥaca Lmerruk. Nesɛa udayen-agi diɣen ma ɣ-d-slen. Ahan tura, bac ad nɛiwen aytmaten-nneɣ, ad k-qqaren xaṭi, awit-ten-id i nekni, nekni ara iferqen ayen i d-tefkam. Wwet-as ad tesker tura Ḥmed Aberkan. Ad tceḍḥeḍ ɛeryan ur k-yehwi. Wellah ar d ad tekkseḍ ɛeryan daxel ukermus. Ar tɛemmdeḍ isennanen, ar tɛemmdeḍ kullec. Mi ara tselleḍ i teḥraymit am tagi, ixeddaɛen n Ṛebbi, ad ččen tidi n yeɣriben, tidi n wid i d-quqren nutni, n wid i muskaren lḥayat-nsen nutni, n wid i d-irewlen ɣef laǧal-nsen nutni, wa ad ččen tidi-nsen, wa ad ttaḍsan. Awet-as ad tekker, ah. Ccɣel umeksa-nni iɛuss netta d wuccen. Kif kif. Ah? Terwi, terwi. Terwi ay atmaten. Ayen taɣ-id tura ma lhat tigi. Ayen taɣ-id ma yecbeḥ wannect-agi. Ayen taɣ-id acuɣer i xeddmen akkagi. Nnaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Oh là là, c'est un plaisir. Ana aytmaten uzegḍuf, ttṛebbin azegḍuf, parce que ẓran yesɛa lfayda. Azegḍuf-agi yif shampoing, yif mexbar-nni n Ǧebbar, ma tecfam-as. Mexbar Ǧebbar. Oh là là là. Ad as-degdeg amkan-agi. Ihe. Yagad Rebbi. Ad afelleq. C'est vraiment un plaisir, hein. Ba, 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 ba. Ihe, asif sya, asif sihin. Asif sihin. Ḥeqq Rebbi ay atmaten. Awa dagi ad sweɣ tabyirt dagi. Dagi ad ddmeɣ tabyirt. Ha dagi tlaq tebyirt dagi. Ad as-degdeg dagi, a win. Ḥeqq Rebbi ar d as-degdeg. I lxaṭer-nwen ay atmaten. Ba, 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 ba. Hani vilu-inu yesɛa anda ad serseɣ lbira. A wladi. Ama teḥwaǧeḍ akk concentrateur d'oxygène. Ah. Eh oui. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, lliɣ kuffreɣ imi i walaɣ tabrat-nni, la pharmacie-nni winat, nniɣ-as terwi fell-aneɣ. Ur nezmir ara même pas ad nceggeɛ winat. Ça va ? Ouais, ça va. Ah, c'est beau, hein ? Hein ? Me dis pas que tu vas nager ? Non. Ouais. En plus, c'est propre, hein. Wellah a wladi ar d ṛṛeḥma n Ṛebbi. Donc, akkagi, aql-aɣ, ɛeddan-d kra les jeunes, les touristes, enfin, mačči les jeunes, c'est une famille, akked warraw-is, ibiluyen. Nekkni di tmurt msakit les jeunes, au lieu ad ruḥen ad leɛben s ibiluyen am lɛibad-agi nniḍen arkelli, nekkni ad ten-tceggiɛen ar lǧameɛ, ad ɣren Lqur'an Lkarim. Ha? Ad ɣren Lqur'an Lkarim. Ay, ay, ay. Ah, la famille, s ibiluyen. Eh oui. Ad ken-ǧǧeɣ ad testɣellem ciṭṭuḥ. Mačči d ṛṛeḥma. Twalaḍ arraw-nsen tura, arraw n Ɛisa, ay atmaten. Ass-agi d samedi, c'est le week-end. Ad ffɣen s ibiluyen, ad ḥewsen, xedmen-asen akk ttawil. Ha? Xedmen-asen akk ttawil. Ma d nekkni, ilaq ad teẓrem ay atmaten belli nettwasteɛmer. Belli Aɛrab iḥkem-aɣ, belli ur xeddmen ara, mačči d tamurt-nsen déjà, u nekkni d lekdeb. Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten. Impossible. Impossible, ay atmaten, xas nelha nekkni. Nesɛa ul zeddig, neḥnin akk ar medden. Toutes les générations, neḥnin ar ɣur-sen. Nettlaɛi-ten akk, nesteṛḥib akk yis-sen. Meɛna nutni, neẓra ur zmiren ara ad steḥṛben yis-neɣ, ad steḥṛben yis-neɣ, neɣ, il peut pas nous accueillir. Il peut pas nous accueillir. Allez, bon courage, salut. Merci à vous. Ur zmiren ara ad steḥṛben, il peut pas nous accueillir chaleureusement. Ama lukan ad sɛun tamurt-agi Algérie, nekkni ad nesɛu la Kabylie-agi, nutni ad qqimen i Algérie-agi, ad twalim tin ara xeddmen ay atmaten. Wellah, lukan kra n wayen ara d-jemɛen uṣurd, ad d-aɣen les chars, ad d-aɣen les clashs, bac ad sṭerḍiqen iman-nsen i tmurt taqbaylit. C'est incroyable. Kerhen-aɣ. Kerhen-aɣ. Kerhen-aɣ, kerhen-aɣ si zik. Ad yawi Aṛumi, ad yawi Uwday, ad yawi Apalestinyi, ad yawi Amaṣri, ad yawi Aṣeḥrawi, ad yawi, mais jamais, jamais i k-d-ifki keččini. Keččini ilaq ad s-tefkeḍ bac ad sen-yefk i nutni. Hatan d acu i yeprépari tura Si Tebboune. Ya Si Tebboune, ya Bubun, ya Tebboune. Ha, ha. Ah, tebɣiḍ idrimen-nneɣ. Ah, drus n l'euro. Aha lqeddur, tewwiḍ qeddur ad k-d-yefk. Aha tewwiḍ qeddur, ya Tebboune, ha ǧebt qeddur. Ha, ha ǧebt qeddur, ya Tebboune. Ini-as i qeddur tura ad k-d-yefk ldular. Awi-d Cakib Xellil yeččur d iṣurdiyen, a ddin n Ṛebbi-inek, awi-d. Awi-d Cakib Xellil yeččur, mačči d qeddur. Qeddur acu yesɛa qeddur? Yečča-ten akk d tlawin. Aqeddur c'est un coureur de jupons di Sonatrach, ixdem axeṣṣar i tlawin msakit. Ah? Aruḥ awi-d, awi-d, awi-d Cakib Xellil-nni yettelwaḥen daxel n zzawiyat tura. Winna yeččur d aṣurdi. Sɛidani. Ah? Uccay-nni n Bengrina. Ah? Uccay-nni n Bengrina. Iḥukk terbeḥ i d-iffeɣ winna. A yemma, a yemma. Akka ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen, wid yemmuten, nniɣ-awen-id, sen-yeɛfu Rebbi. Wid yeddren, ɛasset iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. À tous qui ont perdu un proche, ad sen-iniɣ, ad ken-iṣebber Rebbi. Toutes mes condoléances akk i kunwi umi iruḥ wabɛaḍ akka ɣlayen, ɛzizen. Tagi, amikrub-agi yettawin ala lɛibad, aql-aɣ ad nettxemmim, ccɣel teqnuẓt, nqunẓ-itt. Ma akin yiwen qunẓeɣ-tt, d akken nqunẓ-itt. Sɛiɣ amcic deg uxxam, ur yehlik ara corona, yerna d idammen i yesɛa am nekk, yesɛa l'estomac, yesɛa iḍarren, yesɛa ifassen, aqjun kif kif, aɣyul kif kif, taɣaṭ kif kif, aqelwac kif kif, itbir, ayen, d lerwaḥ akk wigi sɛan akk idammen, ttrespirin akk, sɛan les poumons, lameɛna lehlak-agi yettruḥu-d kan ar Ḥmed Aberkan, parce que c'est un être humain, parce que c'est un pauvre malheureux, parce que d aqbayli. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.